daripada aku kepada mereka akan salamku, bahwasanya adalah diberikan oleh Allah Ta'ala bagi segala orang fakir, bagi segala orang fakir yang sabar dengan kebapan itu dan menuntut ia bala akhirat daripada kamu. Itu tiga perkara yang tidak diberikan akan orang yang kaya. Amma khasratun wahidatun fa inna fil jannati ghurfan yanzuru ilaiha ahlul jannati kama yanzuru ahlul ardi ila nujumis samai la yadkhuluha illa nabiyyun faqirun aw syahidun faqirun aw mu'minun faqirun. Artinya ada pun perkara yang satu yang pertama itu, maka itu bahwasanya adalah di dalam surga itu ada mahligai yang amat tinggi, sekira-kira melihat kepadanya itu oleh orang yang di dalam surga seperti melihat orang yang di dalam bumi kepada bintang yang langit, yang di langit itu. Padahal tidak masuk ke dalamnya itu melainkan nabi yang fakir atau orang yang mati syahid yang fakir atau orang mukmin yang fakir. Wazaniyatu yadkhulul fuqara al-jannata. Wazaniyatu yadkhulul jannah yadkhulul fuqara al-jannata qabla al-aghniya'i bi nisfin yawmin wa huwa khas wa huwa 500 amin. Artinya perkara yang kedua itu bahwasanya masuk segala orang yang fakir itu ke dalam surga dahulu daripada orang yang kaya. Setengah hari di akhirat kan, dan yaitu 500 tahun. Setengah hari di akhirat itu 900 tahun hitungan kita, hitungan waktu di dunia nih. Jadi orang fakir nang miskin, orang fakir nang pak ibadah nang sabar, lawan orang nang sugih pak ibadah sama pada pak ibadahnya diterima oleh Allah keduanya. Lalu dengan sebab ibadahnya tadi dimasukkan Allah ke dalam surga. Siapa nama dahulu? Nang fakir ini. Berapa lawasnya terdahulu pada nang surga? 500 tahun lawasnya. Jadi nyamannya orang fakir udah nang surga ini baru masuk lagi. Kemudian pulang tempatnya di mana tadi? Di surga yang tinggi. Maka surga itu kan makin tinggi, makin hebat fasilitasnya, nikmatnya. Dibandingkan jalan Nabi dengan surga-surga yang lain, jauh benar. Nah kayak kita nih melihat bintang, kita melihat bintang kan jauh benar. Bintang kan pada kita nih. Daripada kita di jauh banget bintang tingginya tuh luar biasa jauhnya. Nah kayak itulah orang masuk surga yang lain lawan orang nang fakir atau miskin nang beriman atau nang jadi nabi atau nang jadi syahid tadi. Jadi artinya kedudukan orang nang fakir ini di dalam surga jauh benar lebih hebat daripada orang nang kada fakir. Makanya nang pakir. Nah nang duit bang tadi ya pak, ya bapakir, pakir, bapakir ya tadi jam secukupnya aja. Punya kain penghasilan tapi secukupnya aja, makan sekadarnya. Tanya orang-orang saleh itu kayak itu. Imbah hendak mati lalu pada berharta lagi ya. Hendak mati kalau berharta lagi habis lalu harta diberiakan. Cuma memberiakan itu ada aturan kelak ke anak, ke bini, kemudian pulang ke keluarga, ke jiran, kepentingan ibadah. Sidinnya pak, sidinnya sama sekali tidak ada lagi. Jadi tempat makannya lagi. Bila ada rezeki mencari kada juga, mencari kada juga. Bila ada rezeki bagi, bila ada rezeki bagi makan anak aja memberi lagi kalau ada harta lagi. Kenapa? Maka ini tujuannya membanyakin nilai ibadah dan untuk mendapatkan makam yang tinggi di sisi Allah. Maksudnya dicintai Allah lah itu aja gitu. Kalau sama untuk surga, kalau saya makam tadi supaya lebih dicintai dan disayangi Allah.
sabar nih kita ngalih benar mana nih hanya di pada orang pulang sabar sarik pulang kalau mau ada nyaman naik ya sabar nama jalani kami makan nama ini ngalih benar kayak bencana kalau kita misalnya dia menyebati orang jangan mengisahkan orang sedikit orang dia misalnya kita adalah diberi Tuhan ujian karena bencana apalah mudah-mudahan sabar. Arti sabar tadi apa? Hati tenang, mulutnya kadang mengadu-adu ke makhluk, ibadahnya tetap supaya nang ujian di dunia hasilnya kena Tuhan memberi nikmat di akhirat. Tetapi mana kita gelisah, Pak, pada sabar hati gelisah, mulut kita kemana-mana meminta mengadu. Bila orang kadang memberi disambati macam-macam, itu musibah di dunia, musibah lagi di akhirat. Kita misalnya ya musibah di dunia bukan lagi musibah di akhirat karena ada sabar. Jadi kayak itu kamu misalnya kita diuji oleh Allah Ta'ala, apa kamu ujiannya? Itu artinya nilai sabarnya tuh tinggi benar, besar benar. Wasari satu idza qala al-ghani subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Wa qala al-faqir mithla dzalika lam yalhaqil ghaniyyu bil faqiri walau anfaqa fiha 10,000 dirhamin. Fadzalika amalul birri kulliha faraja ilaihim fa'akhbarahum bima qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu radina. Artinya dan perkara yang ketiga apabila mengata segala orang yang kaya itu subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar dan mengata pula orang yang fakir akan seumpama yang dimana itu tasbih lah. Niscaya tidak mendapat orang yang kaya itu akan pahala seperti yang diberikan kepada orang yang fakir itu. Dan segala mungkin membelanjakan oleh orang yang kaya itu sertanya 10.000 dirham sekalipun ya sekali apa 10.000 dirham sekalipun. Artinya orang nang fakir nang sabar membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Kemudian orang nang isi harta nang berduit baca juga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Bertambah pulang mesti data 10.000 dirham bacanya sama bertambah pulang membagi duit 10.000 dirham ya tetap banyak nang orang miskin dari dia pahala walaupun kan bertambah sedikit. Jadi ngalih menyamai orang miskin itu ibadat orang. Kalau kita tuh bina sugih, kalau kita banyak istilahnya bapak bersimpanan harta, kita nih bersimpanan harta banyak, itu menyamai orang sugih itu ngalih padanya kalah benar kita kadu di benar. Ibadat benar orang miskin itu menyembah ibadat. Diterima kalau ibadatnya ibadat benar di kita bang kita bagi ibadat juga misalnya diterima juga tapi banyak simpangan harta di luar kalahnya kita pahalanya keuntungannya daripada orang miskin tadi. Cocok aja malah kebanyakan orang tuh hendak dimuliakan Allah diistimewakan Allah dasar ada ujian miskin ini berdulu sabar pula. Dasarnya nyata ujian toh, nang banyak tuh ujiannya miskin. Macam kayak tulis sakompol kan? Ujian pertama dalam kehidupan sini apa? Sakeluarga miskin. Berapa tahun nang rumah hancur, mana halus, mana hancur. Kelihatan di sini matahari masuk bilangnya siang pokoknya cahaya matahari tambus
Apabila nyari hujan basah sarumahan dibuntu benernya lagi nak ada basahna sini jadi apabila nyari hujan ambil betul ambil masing-masing mencari buncunya nih siden abah siden mama siden dan sang siden napa hendak nang di tanah habis sudah tengah malam nggak hujan tengah malam karena kau guring lagi dia benar berapa tahun deh itu mendedai baju di sini mendedai tapas tak ada saran makan luar di rumah yang tarik karena daiman hari rambus pagi kada makan besokan kada makan jadi sekolah tuh bisa makan ada salah minum aja banyak menghandap juga makan kayaknya bisa tengah hari nya kena kuitan sini mencari gawian pagi-pagi turun ke pasar mencari gawian bilanya ada gawian berapa aja gawian tuh takana orang kena menyuruh membasuhkan cangkir piring dalam apa di penjualan ke orang bawarong nah ada kena orang nang bawarong nang ya nah jurang tuh andangannya apa nah itu orang digawian kayaknya dapat duit kalau dibayar nah hanya kawan tukar nasi ya karena banyak pulang tapi kawaju di sini nukar tak sebungkus saja berempat memakan bermasak juga kada kawan nukar tak kada kawan nukar tak bermasak hendak bersayur di dalam pisang benar di sayur nang lain kada nukar baju di sini kan salah dari awal aja tapi jadi masalah warga dalam keadaan baju kaos kada juga itu aja miskin benar ujiannya tapi jangankan nang jauh nang dihiga-higa rumah aja sudah tak kalau nggak ada gitu ada tahu padahal nang dihiga rumah ini ada orang dia pulang keluarga aja pandemian, memarina, keluarga sapu-sapu ikan banyak keluarga tapi kan dia tahunya maka nak ada tahu kan sehari dua dan menahan kada tahu orang tak beberapa tahun maka itu kejadiannya daripada sabarnya atau hidup daripada sabarnya ada tahun diiga-iga ini bukan ada membantu ada bujur aja ada membantu nang diiga-iga maka keluarga nyangarnya ada tahu jadi kada membantu ada mau kada baik ada baikan aja berarti orang baikan aja cuma karena kada tahu kenapa jadi kada tahu sidin sakeluarga kada mau berpisah bahkan di atas pada sabar lagi apa ngarannya ta'afuf itu nang kada nyaman toh ditutupi dengan kaya nyaman aja lagi berpura-pura nyaman nah itu supaya jangan sampai jakaan nonton apa ya membuka-buka siksaan Tuhan jika itu telah ujiannya telah cuma sabar tadi ibadah rajinan mengaji rajinan sabar beri kahas berasal jadi kayak kakak-kakak santri ini sesakitnya santri ini nang sekolah miskin santri nang sekolah ini adanya kada kayak sini juga miskinnya sekolah ayo mau seorang sama miskin kakak-kakak sekolah di sini 3 kali sehari makan aja nak makai gunung anak kan jurang tuh tuyukannya makan bicara nama ngokot di kawah langsung mun sigit kada makan ada makan kada nang kalau ilanja lagi kada makan jadi mau nang sekolah tuh belajar nggak paham nih sekolah belajar ambil gara-gara kuitan kada kau mau ongkos sih
lalu ampeh itu karena dia dihibat jagarnya, karena banyak lagi yang miskin daripada seorang tak jadi kurang alim orang belajar kada ampeh, beribadah kada ampeh. Tapi nya pulang kebanyakannya tuh miskinnya anak orang kakak-anak dari sakit sekolah nakuitan kalau menyuruhkan ampeh minta dangan di begawi, nah itu pulang merusaknya. Mestinya nih anak nih kasihan badannya hidup, sangsaranya hidup nih, ada tapi diberi duit. Nah jangan disuruh ampeh sekolah supaya ada harapan lainnya nyaman. Karena orang nampak ibadah, orang nampak takwa dijamin kalau oleh Allah Ta'ala tak nyaman. Membak umat begawi itu kan ada jaminan dari Tuhan. Kadang-kadang Tuhan menjamin, cuma kan jaga ibadah itu memadahkan mana ikhtiarnya hendak badan jaki berusaha. Cuma yang menjamin pasti berduit, pasti nyaman, kadang-kadang kalau usaha. Tapi kalau beribadat Pak, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa aja dia Tuhan, dijamin dengan Tuhan. Siapa aja nang takwa itu modalnya ilmu. Siapa aja nang takwa, arti takwa itu dia guru balik tuntut dan amalkan. Jadi mengajar mengaji tapi baru mengamalkan itu belum takwa lagi. Jadi orang takwa itu mengaji dan mengamalkan, nang haram-haram itu dijauhi, nang wajib-wajib ditinggalkan. Mensembahyang subuh mengkhatabah, nah itu Anda ada takwa. Karena nang dilarang digawe. Sembahyangnya disuruh digawe, tapi mengkhadanya dilarang maka digawe. Maka mengaji dia apa ibadah, tapi nang dilarang sebaiknya digawe. Jadi nang menabisi anak kan nampina sakit-sakit gitu, jangan disuruh begawi anak, suruh mengaji aja. Nang menyebabkan berubahnya, nang menyebabkan dirubahnya oleh Allah Ta'ala anak nih supaya lebih nyaman dan baik daripada ini, jalannya mengaji dan beribadah, nang dijamin oleh Allah Ta'ala. Ini kan tadi surah ampeh, anu abah mama kata ngomong kosi lagi nanti makanya nggak ampeh kesalahan aja sih tuh. Pada ampeh benernya ditawari orangnya beda sudah. Kan orang mengaji itu iblisnya ganal daripada ibadah yang lain. Syaitannya lebih banyak menggoda daripada yang lain. Kenapa? Karena mengaji itu menuntut ilmu itulah sebab bisa beribadah. Dengan sebab mengaji, dengan sebab menuntut ilmu, beribadah bisa dengan cara yang baik. Kalau beribadahnya bisa dengan cara yang baik, lalu diterima oleh Allah. Nah, mau diterima Allah Ta'ala, lalu hidupnya beruntung dunia akhirat. Nah, beruntung dunia akhiratnya itu nah, syaitan iblis nak ada kata jurung kita. Cagar beruntung dunia akhirat lah, ada kata ibadahnya. Makanya digodanya supaya jangan menuntung. Jangan menuntung mengaji beribadat lalu tanggung. Mengaji cuma belum sempurna lagi pengetahuannya. Pandu airnya kada sempurna. Apalagi nang sunatnya misalnya. Jangan hendak menyebabkan dirubah oleh Allah daripada nang kada nyaman menjadi nyaman. Jalannya nang pasti itu adalah takwa. Jalannya nang lebih cepat dan pasti itu diberikan dijadikan oleh Allah adalah takwa. Itu modalnya jalannya. Kalau nang lain ada tahiban takwa ini.
Cuma katakanlah bujur-bujur niatnya jangan hendak itu abang kamu sakolana anak kayak namun hendak mau ubah nasib jadi orang nang nyaman sakulah itu kan rusak diniatakan rusak kayak jadi hasil. Cuma ini fadilat itu jangan digunting tetapi jadi perangsang. Kayak orang tuh minum vitamin, tujuannya vitamin supaya gancang makan, tapi jangan vitaminnya nang berpiring-piring dimakan. Vitaminnya dimakan, tujuannya nang banyak dimakannya apa? Nasi buah. Tujuan makan vitamin supaya makannya gancang. Nang dimakan tanpa nasi, bukan vitaminnya nang banyak. Nah kayak itu juga fadilah tetap diketahui untuk mendorong kita beramal, tetapi hendak beramalnya rapiakan niat. Apa niat nang rapi? Yaitu kadar dan tujuan selain daripada melaksanakan perintah Allah dan Nabi, mengharapkan ridha dan rahmat dan keampunan dan kedekatan kepada Allah, kecintaan dan syafaat dari Rasulullah. Habis jangan bercampur apa-apa. Itu tujuannya. Bila lain daripada Allah, rusak ulang. Yang dikatuju Allah Ta'ala orang beribadah itu dia, yaitu orang nang ibadah niatnya bujur, niatnya benar karena Allah, gawiannya pulang bujur sesuai apa yang diperintah Allah. Makanya beramal itu sebelumnya mengaji dulu supaya bujur gawiannya. Jangan diampihi anak tuh sekolah sayangnya. Nang paling beruntung manusia itu besi anak nang soleh. Nang paling beruntung besi anak nang soleh. Arti soleh itu apa? Soleh itu ada harus jadi tuan guru gana. Soleh itu orangnya bisa beribadah dengan cara yang benar. Soleh ngarannya orangnya itu Islam, beriman, beribadat sesuai dengan ilmu, rajinan pulang, soleh ngarannya. Kadada yang paling membahagiakan di akhirat, di dunia dan di akhirat bagi orang tuanya, terlebih daripada bahagia mendapatkan anak nang soleh. Karena anak nang soleh menyebabkan masuk surga. Disakolahkan nanya si anak cucu suruh belajar agama nyaman nanya belajarnya. Ini padahal promosi kayak ini memberati pang pada urusan dunianya, cuma demi kebahagiaan, demi membahagiakan Rasulullah, demi mencintai Allah dan Rasul, demi meneruskan perjuangan Rasul dan guru-guru kita. Padahal promosi kayak ini membahayakan bang pada jadinya. Menmahasi berataan ibakan pesantren badas saudara kada kapabrikan adanya. Nah, cuma itu bang, karena kita ini hidup jangan ada kecuali mencari ridho Allah, kecintaan dan kegembiraan Rasulullah itu aja. Ya dasar menguntungkan benar bila Allah ridho lawan Nabi ridho itu menguntungkan benar. Menang lain gembira lah ada tanggo paling terima kasih punya bisa kanyang ada juga dapat itu. Mun Allah ridho bang, mun Allah tuh ridho senang kita Nabi kayak itu juga menguntungkan dunia akhirat tahun kita. Jadi apa jalannya? Nah, memperjuangkan agama, memperjuangkan kebaikan orang supaya jadi orang baik nang lain nih. Di samping kita juga berusaha orang. Jadi mau ada aja nih lah di Jetno ini nih, mau ada aja nang parah kah, nang jauh kah, kada mengaji, buta kakap dalam urusan agama. Nah itu salah sendiri ngarannya. Di Bali sudah fasilitas diadakan, nah kada bayar Rp1 kecuali danda. Dan datinya ngaran nakal Tuhan gimana aja.
Ada kakak-kakak ini kan juga nama beli dandan itu sifat penyidakahnya itu mungkin ada kalau lah. Satu lagi nyamannya hendak pulang boleh aja juga, hendak pemalam bagus saja juga. Nyambung pemalam itu orang ibadahnya tata mun pulang boleh kan kada. Padahal panggil kayak ini tadi yaitu bang. Artinya urusan dunia ada resiko bang. Tetapi kan ya yakin kita setiap pabilanya nang digawe itu diridhoi Allah, dicintai Rasulullah, kada ada hambatan dan kada ada halangannya. Nya Allah juga pengampun segalanya, jadi gampang aja. Mun Allah Ta'ala ridho, Allah menyuruh, kita telah disuruh orang sugih. Nah, orang sugih itu baik, pamurah nih. Orang sugih baik, pamurah pulang. Disuruhnya ke Surabaya, tukarakan nangginya misalnya, budak, taruhlah budak. Budak apa namanya? Nah, makanan itu sapiringin aja. Tuh, bukan budak ke Surabaya aja, berapa ongkosnya? Begini aja, ini pengunjung kita bukan itu aja. Najinya 10 juta diunjukinya, tukar tiket paling 4 juta, kurang boleh ada sampai ya 2 juta, budaknya paling berapa? 20.000. Berapa ujungnya? 5 juta. Menang digawe disuruhan Allah Ta'ala, berujung kita. Berujung ada perlu proposal ke pemerintah, ada perlu proposal ke orang sugih. Menang digawe itu disuruh diridhoi Tuhan. Tuhan nang jadi bandaranya, nang ganil mugni, nang bersifat basit, namanya pun anak seorang mendoakan karena kada berduit ma'arwah anak berakaan ke ibadat kada apa-apa ya. Nya harap anak tuh daripada orang mendoakan, harap doa anak tuh daripada doa orang. Nang kada khilaf diterimanya tuh anak tuh nang amal berdoakan sampai ke aku terpalanya. Jadi pun ada ini kada apa-apa bang lah, ini keadaan dunia wah ini bilang apalah bahasanya telah mencekam benar dengan kejahatannya dunia deh. Jangan ini Tuhan nih ya harus sedikit dilihati keadaan dunia ini supaya perhatian jujur lawan anak cucu. Nyawa ini bajina pinang umrah benar. Ini ayat Allah nang gana-gana dosa tuh ini banyak nang dianggap biasa. Kenapa jadi nang dosa gana-gana tuh dianggap biasa wah ini? Karena orangnya banyak nang kada berilmu, lalu dikira kada apa-apa, lalu digawinya padahal dosanya besar. Dihampir kena pulang bibinya mbak pengarangnya, nah membuka aurat ditampakkan kata orang banyak. Ada nang kada berilmu ini bagus lah kayaknya ditulutinya. Ini jangan berilmu ini dosa nih kada mau. Jangan bila anak cucu kita masuk neraka gara-gara kita kada perhatian, biar nang saben hari padat tasbih gara-gara kacangkalan agama ketatap jadi ahli neraka kita. Bisi nang tasbih 1000 itu 1000 biji nanti tasbih kan daripada saking kinetnya mulai itu hari-hari menukar berganti pada terus harinya apa kait terusnya akhirnya sembahyangnya bilang ada kisah puasa hari-hari bersidakah berapa ada duit habis terus kita kakak tapi anak cucu nakal ada banyak yang kan kada bisa beribadah kada mengerti beribadah tetap jadi ahli neraka. Jadi jangan ditinggalkan bisi anak cucu itu. Makanya ujar ulama apabila hidup tuh kada hawa juga rasa kada sanggup juga mendidik anak cucu
nang zaman kada baik kada zaman rusak nah ini nah maka baik kada besi bini daripada babini. Daripada saking bahayanya tuh bisa anak itu kada baik nih. Ya banyak aja pamni nang lagi nang ya kan menyambati nang kada buka ini kan menyambati supaya nang ya supaya terbuka itu nanti dua kita nih menyambati supaya terbuka karena jahat benar di si anak itu nang kada bisa beribadah nih kada berdosa lagi neraka ancamannya tuh 1000 menyembayangkan kita bila mati kita nih bila mati 1000 menyembayangkan kita kan banyak yang 1000 itu menyembayangkan kita marwah orang saya kong sapi sehari marwahnya lawan besi anak saya kong nang kada mengerti ibadat gara-gara kita kada memperhatikan pendidikannya semuaan kada bernilai apa-apa pahalang lawan anak menjahat ini. Udah nih sadaran kita nih banyak benar kan tapi perhatian pendidikan anak nih kayak apalagi lah diadakan loh luar nyaman sudah maka pulang dijagakan benar pulang ke anak-anak ini supaya jangan hina walaupun gratis digratisakan toh supaya jangan dianggap hina dijagakan benar pulang asramanya baju bagus sudah bibirnya laki pemandiannya bagus di rumah kan bisa kamar mandi di rumah sih kamar mandi di asrama ada kamar mandi asrama sambil bertingkat lagi mana makam jarang tuh aja alatnya sugihnya di rumah kan besamnya nyamannya disediakan supaya berataan menuntut ilmu dan beribadatan karena jahatnya tuh luar biasa bisa anak itu kada baik nih kada bisa beribadat lah nya kada baik nih mun kada baik ya dikira kayak nang ambak tuh baik mun kada beribadat nya baik kadanya tuh bisa beribadat tak ada itu kurang baiknya bila orang tuh bisa beribadat dengan ilmu nang bujur bila orang tuh bisa beribadat dengan ilmu dengan cara nang benar dengan sebab belajar itu orang baik tapi apabila hidupnya kada bisa beribadat atau beribadat juga tapi kada sesuai dengan aturannya ilmu agama maka tetap nilainya kada baik nah kada baik ini nah menyebabkan abang umatnya masuk neraka biar tadi nang ibadahnya mati-matian ini ikhtiar ngarannya kadang-kadang nang gawiannya tuh keuntungannya tuh bilanya di berhasil diberi Tuhan keberhasilan di luar untungnya kemudian pulang lidinya mati pulang bayar kada belajarnya kada bayar asramanya kada bayar makannya kada bayar hasilnya bisa beribadat mun akun mun bisa beribadatnya inya untung keluarganya untung mun kada akun juga lagi habis akal kalau kita habis dah akal hendak menguntungkan orangnya habis dah urusan kayak ini nah misalnya kada mau aja lagi itu habis akal kita bikin apalagi caranya teh rugi lah kita ada andai kata kada nang akunnya ada rugi perjuangan ngarannya sudah berjalan nyenang dinilai itu berjuang juga hasil kada berhasil itu kan ada jadi ukuran karena hasil itu Tuhan yang menentukannya nang disuruh itu kita berjuang itu nang disuruh ini lain nang potongan pa ibadah temen kada berilmu ilmu potongan beribadah tapi mun kada berilmu ilmu tulang ziarah misalnya ziarah itu kan wajib kada tapi pakaian nang bilang habis-habisan berhias habis-habisan misalnya pulang kalau potongan ibadah hakikatnya maksiat
gara-gara ilmunya kadada. Ini kan keadaan kita di zaman wahyu ini baik aja. Jangankan nang kada gaya beribadah, nang gaya beribadah aja tuh banyak maksiat. Tambah itu bujur-bujur kayak kok menang kada ada dasar ilmunya, kada ada dasar pengetahuannya. Kan kita nih memikirkan Rasulullah pernah kayak apa malunya sidin basimu umat lawan Tuhan maka umat kita ini dimanja oleh Allah Ta'ala. Anu tuh Allah Ta'ala liwar memanjakan kita gara-gara Rasulullah. Mun kita sampat kada berusaha mun kita nih sampat kada berusaha jadi orang baik, dasar kada tahu bahasa lawan Rasulullah. Tuhan mencap sudah kuntum khairu ummati ukhrijat linnas. Ujar Tuhan, kita diandak sudah kelas kita nih pembabaiknya pada umat lain gara-gara Rasulullah. Sekalinya nang dimanja ini jahat daripada nang kada dimanja, kada sopan lah Nabi. Nabi umat sidin nih difasilitasi istimewa oleh Allah, sekalinya kada bisa memanfaatkan ini menjadi orang yang baik. Sopan Nabi. Makanya Nabi itu mulai awal diangkat sampai sini wafat pikiran umat saja. Kenapa? Malu lawan Tuhan mengenal baik karena diistimewakan benar udah Allah. Nah membahagiakan Rasulullah lah. Apa yang paling membahagiakan sidin itu? Meneruskan perjuangan dakwah kebaikan umat ini nah paling benar. Ini yang paling benar. Urusan memperjuangkan memperbaiki umat ini yang paling besar kedudukannya di sisi Rasulullah, yang paling menyenangkan Rasulullah, paling membahagiakan Rasulullah. Insya Allah Rasulullah yang namanya cari ini daripada senangnya sih. Karena ini tugas utama bagi Nabi. Jarang ke Madinah misalnya, tapi gawian berusaha memperbaiki umat Rasulullah lebih berharga ini daripada nang bulang-bulik pada sidin tapi kadang menguntungkan hal lain. Mungkin tahu ini nyaman kada tamu-tamu utang nang beriman. Coba ulama-ulama bahari Habib Abu Bakar Al-Aidarus Al-Adani berapa aja utang bahari waktu meninggal. Habib Abbasidin Habib Abdullah Ali terus sama berapa kan umat saja dengan kebaikan orang aja. Macam kayak di Makkah telah Sayyid Muhammad Alwi Al-Miki berapa kali hendak dianjak jangan hukuman pembunuhan dan dihadapi demi untuk agamanya kelurus mempertahankan kemajuan agama dan mempertahankan akidah yang benar ini. Kita ini kan tidak ancaman langkah itu insya Allah tak menghasut dia ada aja Pak, tapi biar hasut itu tertawakan aja gimana ada bapaknya macam-macam jadi muka dari hasutnya ini kita jangan gembira karena Rasulullah itu banyak menghasut. Jadi kita inilah menggawi nang baik-baik aja tuh ada nang kata ketujuh namanya penting di HP di mana kan itu santai-santai aja. Itu diberi gambaran oleh Allah Ta'ala mirip mengumpati Rasulullah kayak gitu. Inya apabila ada nang hasut itu belum tentu nikmat karena kalimatnya kullu nikmatin maksudun. Tiap nang asli diberi Tuhan nikmat mesti ada nang hasut. Enggak ada nang hasutnya jadi ini tadi nikmat jadi ini sidra. Jadi mana ada nang hasut alhamdulillah berarti bujur nikmat. Jadi terima kasih juga. Cuma jangan kita nang jadi teman hasut nang ada. Bahayanya misalnya ada orang hebat pada kita nang dia hasut orang ini bala kita bagi kita. Mengapa jadi kita jadi Fir'aunnya? Apa jadi kita jadi Abu Jahalnya? Orang kita nang mau pati Rasulullah yang dihasuti orang.
jadakan ya orang hasut. Macam-macam jadi orang asal anu suka syukurnya jangankan kita nang biasa ini guru sakumpul tak gawian sini guru sakumpul terang mulai dekat anak sini ibadah aja mengaji ibadah kemudian pulang sudah pemulagana mengajar beribadah gawian gawian yang bagus-bagus saja di sini tak berapa orang dapat keuntungan yang masuk Islam berapa sebab sini beramal macam-macam mengerti tahu tak amalkan berapa sebab sini kabar karamatnya pulang nampak benar ya tadi banyak benar namanya berarti orang banyak datang ke awal sini maka sini yang disalahkan sini menyuruh kada masing-masing nak masuk itu mulai video banyak berarti macam-macam ini orang bakal waktunya terbujur menisa orang dan bakal ini sauran apa kelebihan gak ada alamat apa-apa di sauran yang dipertanyakan di orang nang ada capnya bagus itu buktinya karamat itu nang dikoreksi nang di sauran nang ada bukti apa-apa itu nang perlu dikoreksi ini ya orang ya orang miskin mengaritik orang nang sugih berhasil jadi itu usaha tapi bisa orang sugih udah seorang yang kada berhasil nang berkoleksi apa kan jadi kada berhasil kayak itu aturan tapi kan kayaknya apabila sudah syaitan di otak tuh luput aja pemikiran yang mau syaitan tuh kan beri petunjuk syaitan tuh menyesatkan lalu pikiran tuh kada baik aja hasut kalau orang alhamdulillah pun ada nak hasut tahun kita tak syukuri ya guru-guru kita banyak dihasut orangnya Rasulullah Pak oh sudahnya itu sedih jadi mungkin ada orang hasut jangan gembira karena alamat nikmat adalah ada yang hasut alhamdulillah ada yang hasut namanya berarti aku juga tahu nyambati orang tapi kita kada hendak misalnya bagi orang yang berarti ini orang menyembati kan berpengikut paling ingin menyembati kita misalnya banyak pengikut menyembati rame benar kita memulai tapi kan boleh ngomongnya tapi mah misalkan pahala bila menyembati orang ini bila hasut orang menghabiskan pahala menarik dosa orang seorang dosa banyak mengambil orang pulang dosa ibadah seorang anak karuan diunjukkan orang pulang gara-gara hasut. Jadi mudahan jangan ada hasutnya kita. Ya biar sedikit aja ibadah itu maksudnya nang kuat sunnahnya tapi selamat daripada hasut itu lebih beruntung daripada nang berapa banyak ibadah tapi hasut ada. Ya ada jadi apa-apa kita diberi ibadah tapi hasut tuh orang nyati hasut tuh arti hasut itu melihat orang dapat nikmat hati sakit lalu untung macam-macam tindakan macam-macam. Kita misalnya melihat orang besi motor, seorang besi sepeda motor aja, ada nyaman hati melihat orang, lalu motor menyembati, begitu boleh minta di situ, bila meminta menjual agama, lah dipadakan. Misalnya tapi kita hasutnya aku misalnya aku dipandangkan orang ada kurang hasut karena aku dipandangkan orang aku main jual agama aku bingung di tangan mana aku main jual hadir di majelis kan yang bayarnya hadir majelisnya kan yang bayarnya pesantren pulang kan yang bayarnya juga dipandangkan misalnya menjual agama datang di mana di agama kayak apa kemudian berceramah aku adanya aku mau makan ada berceramah ada banyak untuk jalur dapat duit tuh bilang ada semua ada mencari urusan duit. Orang sufi itu baiknya dia orang sufi laut pejabat antik mematuhi pemulaan itu antik. Mau orang berparah pak, maulah diusir, maulah diundurakan. Pejabat laut orang sufi kita antik itu artinya apalah antik itu lain pada inta antik nama ikan tuh ada lain. Apa bahasa lain pada ya? Apa kada hendak tuh kada hendak benar tuh kan orang
sugih lawan orang apa? Lawan pejabat tuh bah kita ada kan yang tetap saling menanggar kita mah pengaruhnya mau itu pamulaan. Nah kayak ada kena orang berdahulu. Nah kemudian orang berdahulu tuh kan berbuat baik lawan kita. Masa kita orang berbuat baik kita lah misalnya sarek atau menyerang bejok, itu kan ajaran agama pula. Ajaran agama bilang orang baik kita baikin siapa aja. Orang sugih misalnya baik lawan kita, nah mungkinnya mau undang wajar ya kalau kita sarwa, karena itu baik lawan kita. Kebaikannya pulang bukan pribadi aja, kebaikannya pribadi kita dan mau pasti pulang perjuangan untuk agama. Bagus banget. Artinya tuh ini tuh berjasa lawan kita, berjasa agama. Masa kita kada tahu mana Rasulullah tak kurang nang berjasa lawan Siti Khadijah, jangan berjasa mengawani dia lah. Ya tuh maka diperhatikan sidin, bilanya membagi kambing dibagikan sidin ke situ. Tapi ngaran hasut sudah nggak bayar lah. Jadi guru-guru bahari kita dimulai dari itu dipadahi. Nang guru-guru tuh banyak memadai kita belum nang pengajian pesantren apa-apa ini belum rame lagi udah dipadahi. Jangan anu aja sidin bahari itu guru-guru tuh madahi. Jangan dihirani orang nang hasut nang kada katuju orang nang kada katuju tuh sidin malah parakan kaparot seorang kada juga. Kemudian pulang mengurangi duit seorang kada juga. Nang katuju pulang jangan dia berbangga kebanyakan nang katuju jangan kita bangga jadi sini nang katuju benar tuh kalau bilanya orang tuh memuji kanyang parot kada juga. Jadi artinya jangan terpengaruh dipuji orang kada masalah, dihina orang kada masalah. Nang dicari itu pujian Allah, nang dicari itu pujian Rasulullah, itu nang ujur menguntungkan. Menang lainnya ada juga. Ayo kita misalnya lapar ada memuji memajukan kebaikan benar adalah kayaknya mariga. Nah, jadi itu biarkan ya. Itu pupuk untuk kebaikan. Kita tuh aja kayak orang isi minyak ada orangnya diguyang gitu. Nah kenapa kita membanyak isi lah. Kayak itu tak. Bila kita tuh urusan kebaikan ada nampi nama ganggu lihatkan aja ini untuk memperkuat nikmat yang diberi Tuhan kita. Ya kayaknya boleh kita tawarian ayo siapa nama ganggu aku ternyata itu untuk akan kita. Ini apa bilanya tawar itu kita senang terus nang sakit hati terus nang hasut lah. Nah hasut sakit hati kayak Habib misalnya di orang. Nah, apa jadi orang iri Habib misalnya dihormati orang dimuliakan orang. Rezeki bagus Tuhan memberi melihat orang nena kalau ada nang iri mama makin nyaman makin sakit hati pula. Nah di Habib berganti motor pula. Guling kan dia bisa jatuh. Lanjut harus letakkan pokoknya bila ada nang hasut kita syukur Tuhan karena berarti itu nikmat karena likul nikmatin tiap-tiap ada menikmat itu tandanya hasut ada nang hasut. Tiap-tiap orang terdapat nikmat mesti ada nang hasut. Berarti artinya apa? Apabila istidah kada ada nang hasut. Bila kada nikmat kada hasut. Nang hasut sama nang ini makin garingnya. Mengal bajinya hitam tuh bepandir. Jangan dibawa panas, jangan jalan orang hasut temannya tuh kasihan badannya. Ini kada ada obatnya dokter profesor mananya kada mau obatin nang sakit hatinya orang hasut tuh rawat. Cuma rame badannya paling rame ada orang hasut misalnya kada jalan kita bila motor hanyar kita kalau pulang di hadapannya oma garing pulang ini. Hasut Rasulullah dihasuti orang. Keluarga Rasulullah dihasuti juga. Sayyidina Hasan itu wafat dibunuh dengan diracuni gara-gara apa? Hasut. Orang tuh hasut
Sidin mulia benar. Sayyidina Husain Pak meninggal apa? Terbunuh juga. Gara-gara apa? Hasud juga orang. Jadi ini karena bang keberuntungan orang dihasuti orang tuh, makanya ujian bagi orang nahi baik itu dihasut deh. Sayyidina Husain daya kalau Sidin jadi raja nih, karena hendak dianol apa ini jangan bantuan saya hendak gaya kalau jadi istri anu ini kayak apa ini itu Rasulullah cuma gaya kalau diangkat jadi raja nah pada nanti serah di kalahi sampai wafat sih Sayyidina Hasan itu rajanya nggak ada hasut. Jadi masalah hasut ini jangan itu hadiah Tuhan bagi orang-orang yang hebat. Jadi mau kita ada itu syukuri banget. Cuma orang hasut tuh biasa di jalan yang baik, mun kada ada mun jalan yang kada baik itu adab tangannya, mun jalan baik. Imam Muhajir kan pindah sih tahu berapa asalnya di Irak. Pertama Sidin menyelamatkan akidah supaya anak cucu jangan terumpat akidah nang lain. Ini kan sudah mulai waktu itu di Basrah di Irak tuh mulai sudah timbul pemahaman nang kada ahli sunnah nih. Sidin untuk menyelamatkan anak cucu supaya jangan buat di situ, makanya Sidin mencari tempat basilah sebutin. Dan kedua orang mahasud dong Sidin banyak. Imam Muhajir orangnya alim, wali dan wibawanya luar biasa. Imam Muhajir itu dia pindah ke mana? Pindah ke Al-Duraman tuh berapa puluh ontak membawa harta Sidin aja. Sayyidi Ahmad Al-Badawi pulang. Sayyidi Ahmad Al-Badawi tak? Itu berapa ulama-ulama di zaman itu hasut. Nang ada bujur-bujur soleh, nang wali nih. Kemudian pulang siapa? Ini siapa ngarnya? Si Abdul Qadir Jilani. Sariknya lawan Sidin hendak menghujat lawan Sidin. Babai datang ke hadapan Sidin, kada bakal lagi. Kada ada lagi apa-apa yang dipikiran nih ilmu kada ada. Hasut juga. Imam Bukhari itu meninggal Sidin meninggal diusir dari kampung Sidin itu gara-gara ulama juga nang hasut. Imam Bukhari ini kan Sidin tak kurang pada 20 tahun sudah mengaji keluar. Ke Makkah dulu Sidin haji mengaji di Makkah. Ke Madinah mengaji. Kemudian ke Irak kemana-mana mengaji. Alim benar. Nah, di mana Sidin berada, di situ Sidin mengaji dan mengajar. Karena ini bilang kayak lebih daripada foto-foto jangan nih. Apa bila mendengar langsung masuk hafal. Lalu Sidin terkenal menjadi orang yang hebat, ulama besar, hafal hadis, diakuilah di kalangan ulama. Di mana aja Sidin berada, orang berguru pada tahun Sidin. Pada satu saat Sidin boleh ke daerah Sidin. Atau marah nyerah dari Sidin. Nah itu kajasan boleh ke kampung situ. Orang kampung mendengar dahulu bahwa Imam Bukhari ini jadi ulama besar, di mana aja sih dia dihormati, di mana aja saya dimuliakan, dan jadi guru di mana-mana. Jadi imam besar, titelnya imam sudah. Lalu orang kampung gembira mendengar Imam Bukhari yang hendak boleh kampung. Disambut pun dengan sambutan nama Maria. Kemudian pulang Imam Bukhari didatangi oleh penduduk kampung Sidin untuk mengaji kedatangan orang ramai siang malam orang mengaji orang Sidin. Nah ulama-ulama yang hasut ini, ulama yang hasut ini pulang, setiap orang yang hasut pasti berdunia itu anunya dah. Jadi ulama cuma bila orang hasut pasti berdunia. Ulama yang hasut ini memarahi pejabat raja waktu itu. Nya kada mampan kan hendak mempengaruhi langsung ke orang orang kada mau dipanggirin kada baik, orang berburu berataan kada mau dipengaruhi, orang cinta berataan mau Bukhari kada mau dipengaruhi. Didekatinya rajanya zalim dia waktu itu.
rajinnya zalim dan serakah didekati oleh ulama-ulama nahasut ini. Ujar ulama-ulama nahasut raja tunang Muhammad bin Ismail tunang luar biasa dihargai orang, kedatangannya disambut, kemudian pulang diburuakan orang pulang, kemudian negara-negara lain pulang, di negara lain pulang, banyak pulang menjadi muridnya, menjadi pengikutnya, menjadi pencintanya. Kada khawatir lapian talunya memberontak. Kada khawatir lapian talunya memberontak. Maka mulainya memberontak, kalah kita ini. Kenapa? Masyarakat di bawah tangannya udah bertahan. Nah itu pulang apa? Minta bantuan ke negara yang lain pulang nyaman karena banyak kulitnya aja. Iya lajir masuk akal nih, masuk akal. Dia sini jalan. Padahal kan lajirnya anak kok, lajir anak menunduk akan nih. Artinya menunduk itu, kalau lajir aman sudah. Sering suruh kasih nih utusan datangi Syekh Muhammad Ismail itu, datangi padahal aku menyuruh datang untuk kita lajari anak. Datang sampai diterima oleh semua orang. Apa kabar? Ini diutus raja untuk menyuruh ke istana melajari anak. Ujar Imam Bukhari minta maaf kada kawa mengabulkan permintaan raja karena ilmu itu mulia daripada jabatan, ilmu lebih mulia daripada pangkat, dan ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Nah ini orangnya sombong, rajanya disombong, dibawakan kabar kayak itu minta maaf, ini ke anu sidir kada kau datang. Oh lalu saling kayak apa ini, maka aku raja maka kada aku mendatangi. Nah sombongnya. Kemudian pulang dipadahkan aku harus mendatangi, jangan didatangi, dianggap apa kita? Saling. Akhirnya diusir daripada kampung sidir. Diusir pada negara sidir, diam di satu kampung situ belajar sampai situ apa? Nah si apa dasarnya deh? Nah hasud tadi juga. Jadi setinggi jarang terjadi orang yang diberikan Allah keistimewaan, jarang terjadi nang kadada nang hasud itu jarang terjadi. Memang pasangannya itu. Bila orang dapat nikmat, banyak nang hasud itu nikmat. Jadi santai-santai aja. Nikmati dia, karena itu memang sudah jangan lupa pasangannya. Tapi ini apabila hasud itu adanya nang dulu akhirat bang, adalah orang dangkit gara-gara kebanyakan baca Quran. Saleh panang ini misalnya gara-gara baca Quran banyak, sebenarnya ada nang maksudnya nyenang dihasut itu macam-macam urusan dunia. Melihat rumah gana hasut, melihat motor banyak hasut, nah kan ada ini. Makanya itu jangan misalnya, kalau bang misalnya hasut, anu kebanyakan anu baca salawat, ada. Nya orang hasut itu dasarnya hubung dunia. Makanya gara-gara hubung dunia, nya nih cinta dalam dunia, nya liwat cinta dalam dunia, kapingin dalam dunia, tapi nya kada dapat. Nah lalu sarek balik orang dapat. Asal jalannya, apalagi nang dapat ini dibawa pada kewajarannya. Apa kewajarannya? Inya berusaha kada dapat, nang dapat nang banyak padanya didapat kada berusaha. Lalu pina manggurak bener hati.